Khrista zanc khou, aram Emmanuel Baptist Church tuang chabuan guay, atuang leader swmei, arup arian swmei, akaina swmei, asai swmei guay ta thuanc riu e. Meic guayna gayna bam gay khang e twna lwm e. Ai ni Ravguangc zauzian paan khou ruina ramh swnuh tuang katuak tinduang tuang maengna gayna bam bam e twna kumna salou ni e. Aniu bam khou tau hei Covid tuang, Covid-19 tuang cham hei sw katup sina sw bam the, kasing gay kumei cham ni kumna sw bam e. Nangniw le ai pumh khatna swna bam kariu mak bam khwan sini, atuang ravsuai khou nangniw ta ningtow taanv talou bam e twna kumna salou ni e. Aniu tuang church kakham hei mbang lana bam khwan sini, aniu tuang church twmei thu member guay ruina taanv taanv suina taanc palouna bammei ta how e. Nangniw ruina quarantine centre khang na ganv suang lana, nangniw pumc kat palou lana, syandui tii palou lana, khatni kaganv tii palou lana taanc bammei tuang taanv guay ta video khou swna how the. Kumna mi hei mpeyna kha, mei kha katiuloumei na rap mak nga, ai ruina mi tuang video tei atuang class khou ni lialou the. Atuang paper presentation swna ni tii the, bam ganv khou, khou bammei nunc, oja nunc khatni kandih kabam baih baih khou guang a ncham bammei nchamna nunc guay ruina how lana mpeyna kha pian the. Kumna kaniw ruina sa e, aniu bam khou ni kumna church nunc taanv taanc bam e kummei tiki, church guay guang kariu lana, baanc guang lana, taanc cham bammei thu aniu khou sw mak ge. Nangniw khou sw bammei thiak hei baihmei ding e, gaymei ding e, aniu ni lay luai ni e twna kumna sa e. Meic rammei ruina zauc lana, example gaymei lou tawmei na rap mak nga kummei tiki, lay luai nimei tuang taanv aniu taanc patna bammei hei Ravguangc tuang zauzian paan khou rui the twna kumna salou ni e. Aniu devotion lou khou twna, aniu tuang president oja Suna ruina sa bammei tei theilana ai ni kumna dauloumei tuang the. Aniu kabam baih baih bam khwan sini, heikumhmei tuang kalummei tuang khwang ganv lou taw ncham nuh bammei hei Ravguangc tuang zauzian paan e, Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna asei hei aniu duina sini, mata khatna sini, makumh cham diu khang Bible siam khat ai kadahlou e. Mi kiu thu, reymei Thessalonian 5 tuang 22. First Thessalonians chapter 5 verse 22. Kumna hylou bo. Reject every kind of evil, twna kumna hy e. Version baih khou kumna hy da bo. Abstain from every kinds of evil. Oh, abstain from all forms of evil. Kumna tan Ruanglat khou, simei guay ta ganv kai o, twna kumna katiuloumei lat bam khou rui makumh chamna kho twna kadahloumei tuang the. Mi hei Paul rui hy tuang e. Kamei nzianmei lwmloumei nunc khou katiuloumei tuang lat swna hyloumei tuang the. Kalam thu aniu hei Christian sw pat ra, simei guay, taanc ta ngam pri, ganv kai pri, tu ti makpui zaeng khou rui e. Aniu simei, aniu rui thaymei simei guay thu aniu hei ganv kai khang karam the. Kummei tiki, aniu tuang simei hei, azuh hei aniu rana kha nai e twna how pat thay makmei tei, Bumaengh ruina mik tirak palou the, tihowlou the, aniu mathang mathang swna kumna ganv kai khang, rih ngammei tuang panty lukmei kiu, simei how patmei guay ta ganv kaina mathang mathang gay ku diu khang tei Paul rui katiuloumei tuang the. Mi kiu thu, aniu hei Bumaengh khou mapung phou ranvmei, gay ranvmei, phang kan diu khang tei, katiuloumei tuang lat bam the. Simei twmei hei, paap twmei hei, gay makmei twmei guay hei, aniu siuna kha thaymei ni nai de. Lakhang kiu, howtu riu, howtu howzang riu, saramh riu, lungma lungmau riu, heikum riu twmei aniu mpeyna kha, siuna kha how patmei, simei, paap azuh guay ta aniu ganv kai khang karam bam e, ganv kaina ni bam e, athung a bam e. Ni, kummei tiki paap ramh mak the simei hei aniu how pathay makmei ni azuh nai e. Kalam thu aniu tuang culture khou kumna ramh mak the aniu khou tanaw lang lou ri timei thu aniu how pat makmei azuh ni nai. Kummei zaeng khou rui na mi tuang lam khou hei ai sa hei, simei tuang lam guayna rou lak e, kummei tiki kalam khatna kha khuay puna aniu makum cham kho twmei tuang e. Mi lam kiu thu tabui bo tiki aniu khou tanana bammei. Mi kiu thu tabui bo tiki aniu hei members, church members swmei hei mpeyna kha nominal swmei ramh mak the, icham chammei ramh mak the, aniu leaders nunc tuang level, leaders nunc rui na ramh mak the church pastor, deacon nunc tuang bumaengh tuang panty khou tei aniu tuang panty compare sw lana, kidaw lana lungc bammei tuang panty khou hei aniu tanaw maimei nai kummei twna kumna chak patmei tuang the. Tabui bo tiki, na khanungc hei ai aram church member khat ta kumna pary rana bam khwan e. Ai kumna duna bam khwan sini arammei tuang chammei kumna update swna bam tuang the. Mi khou kiu kumna ra ba tiki, anei hei church khou gay thau nimei lam khatni problem azuh lam kumna ra the, ra mak ganv khou. Akumhmei ta aniu tuang church hei bumaengh panty khou ramh mak the, dai thaumei tuang panty khou laa taw puni cho twna kumna thanmei tuang the. Mi khou ta ai kumna dawlou khwan e. Aniu tuang church hei gay thau kho, bumaengh panty khou ni mbu thau kho, ramh lam guayna khou dai thau kho tui the thu, members nunc tuang bumaengh panty hei leaders nunc khang sung sini gay thau nina di the. Deacon nunc tuang, pastors nunc tuang, president nunc tuang, secretary nunc tuang, bumaengh tuang panty khang ta sung sini gay tap tanmei khou aniu members guay hei lungc ku khang karam nina di the twna a kumna katiulou e. Kummei tiki kamei rui sa khwan e, hei kiu ni nchumh ding e ki, tiki twmei tuang nai tuang, leaders rui thu katina ho hianmei nin de twna kumna sa khwan e. Mi tuang attitude ramh mak the, mi tuang lungning za ta the ai address sw nimei kiu. Aniu khou kasana swna nai maimei ai ni, mi tuang atuang church na, alauna khou rui na dai thau twmei thu alungning khou ni kummei tuang ning patmei tuang nai mei de na. Members nunc thu suai bam sini leaders nunc thu suai nuh mak khe twmei kummei tuang aniu khou hiatlouna ni, level khat hylouna, hingrian khat swlou lana aniu tanamei nai na. Members nunc thu paap taanv sini leaders nunc thu taanv nuh mak khe twmei kummei. Mak the, pastor, deacon nunc sini heikumhmei zuzu kalum mak bam khou ai thu bizaeng kalum bam na twmei kummei. Aniu khou hei bumaengh panty khou hei pastor, deacon, na mak president, secretary nunc tuang riu bangc khou na kha aniu lung bam tuang. Hei niw sini taanv mak bam thu aniu biswmei zaeng taanv bam na ni. Mak the, kaniw thu, aniu thu, members nunc kiu thu, khat di the, suai bam sini, bau bam sini, leaders nunc thu bau nuh mak khe twmei kummei. Aniu khou bumaengh tuang panty khou sini compromise swna bammei tuang khou ai kumna khat kumna phaeng howmei tuang e. Mi hei maguayna rui na kakhat mak bam ni nuh tei. Mei tiki gaymei lungning khou ni kumna nai rap ramei ta how pat e. Example khou ni sa dat pw khou, ai thu leaders rap mak ki, leaders swmei ganv khou rui na ravkai ni kuling mai ni the, Bible ni paling mai ni the, rav ni kalum ling mai ni the twna kumna aniu lungning khou leaders sw mak san thu, kumna icham chammei Christian swna kaniw zu taanv tak mak nga lung bam sini kai mak ki cho twna kumna kakhatmei lungning za hei, mi hei paap e tw tuang e. Mi tuang lungning za hei paap the tw tuang e. Aniu rui na paap e twna how pat thay makmei tuang lungning akhat mei the mi hei. Ai rui na mi tuang bam khou hei gutmei ganv khou, akhang ni church kakhou simrui sw bam khang ti e. Kumna church khou gutmei ganv khou akhang kathanlou tawmei kiu mi tuang lam khou ta ai arammei ta ning parap the. Kumbo tiki atuang members nunc hei, Akhang suang kalummei khou, Bible pakmei khou, lwmmei tuang panty khou tap tap tuang. Akhang suang hian ngam the. Akhou neihloumei ni nai, khatni tinggiumei ni nai the. As, mi ta karun tuklou nimei nunc ding the twmei ning pat e. At the same time, as, kumhmei nunc ti hei, ai kumna minister sw nina, kumna siamruai sw nina twmei ni nai the. Atuang members pang na lana ni twna, pastor baih baih mak khatni than the. Nang tuang members pang kum bo de, as. Bible pakmei hei, kang khat rui pouling 100, 150, 200, kaniw khou tanamei the. Heikumhmei ganv khou hei, pastor nang thu azuh daw pa hei na twna sina than pat dat ri the. Daw khang maek nimei tuang phi bam khou di the. Kidaw dat nuh makmei tuang ganv khou di the. Aniu tuang normal style khou aniu khou timei tha, aniu tuang lulung ta ai kumna phungc gut tuang di the. Ai ni gay kasuan e twna sa mak khe, kummei tiki, kaniw tuang lulung ta zauc ganv khou, pastor, deacon nunc ruina sw bammei khang suang sini kaniw ruina mbuna, bumaengh tuang panty khou mbuna taanv bammei ta how mak ganv khou, as, kum ni ding e twna kumna sak bammei tuang e. Kummei tiki aniu khou thu zauc kai the thu, leaders nunc tuang riu bangc khou tana kha aniu bam bam tu, kaniw tuang bumaengh tuang panty khou tu ruina aniu khang measure sw bam tu, mi hei si hakmei khat the twna kumna ai kumna sak bammei tuang the. Aniu rana kha kasiamh bammei tuang zauzian naina, aniu members nunc thu kummei zu sw bam mak sini nuh di da twmei kummei tuang aniu rana kha bumaengh panty khou adjust sw lana nuh nuh khang swmei tuang thiak akhat ta kumna ai kumna point swlou nimei tuang the. Kumna aniu tuang bumaengh tuang panty hei, aniu tuang leaders nunc tuang bumaengh tuang panty le kidawna bam khang ra mak khe tw tuang e. Aniu tuang model thu Jisu Khrista de tw tuang e. Aniu rui lay nzei nuh khang, kalat sw, kalu swan, khatni katuang panty kakhei liak khou lay nzei nuh khang aniu chakna, phuna, karamna bam nimei thu Jisu Khrista de. Aniu tuang leaders nunc tuang bumaengh tuang panty ta aniu compare swna kha lung bam khang ra mak ge tw tuang e. Kummei zaeng khou na sei hei, mata khatna sini makumh samlou kho twmei thu mi hei e. Aniu tuang panty khou hei, thau ta nang tuang role model swna lung bam cho? Nang tuang bumaengh tuang panty, atuang bumaengh tuang panty kiu, thau ta kidawna lung bam cho? Jisu Khrista ta zauna kathiak lay lui khang lung bam tu ni. Aniu gay khou tanamei tuang thiak ta sw bammei the. Jisu Khrista ta lay luina aniu ruina karam bammei the, nang chana puna, nang tuang leaders bau kaimei ganv khou ni, zau nzianlou ni pun de, nkhavlou ni pun de, kasiamhlou dat ni puni de. Kummei tiki, mei tuang leaders nunc ta compete swna ram mak the, kaniw tuang hiang rian khou na kha lungc tang karamhmei ganv khou, kaniw bau kai kani the aniu khatlou ni puni. Aniu khou nzianmei saruk tei rau puni. Bumaengh tuang maturity hei aniu phang nimei hei, simei, how patmei guay hei mathang mathang, akhat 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 swna ganv kai kho twmei kiu. Asei hei aniu ruina, aniu tuang ravsuai sw nimei thu tabui cho tw, Ravguangc le, aniu mei tiirak palou o. Aniu tuang culture khou, ram mak the aniu tuang thiak riak khou, aniu bam khou tanana bammei, aniu ruina paap e twna how pat thay mak bammei azuh hei, tiihow palou o. Aniu akhat akhat swna ganv kai ni e twmei aniu tuang ravsuai sw kho twmei tuang e. Jisu Khrista hei aniu tuang model the. Kathiak lay luina lung kho, aniu khat khat ta compare sw ri kho, khatni aniu tuang leaders nunc tuang hiang rianna khou aniu lung ri kho, kaniw ruina Bible pak ke pak mak ke, kalum ke kalum mak ke, kaniw taanc ke taanc mak ke twmei ta aniu zauc khou na mak ge. Kummei tiki aniu thu, bumaengh tuang panty thu, kara karana ruina chakna lung khang ni the. Mi zaeng khou ruina aniu mbaanv tuang maansei ta zauc ri khou mei tiki Jisu Khrista ta zauc lana aniu tagut kho twmei kumna kariaklou ni tuang the. Thuanc ku the, meic guayna khou suaihiam tiiloumei sw di tho. Amen.